Pack your leg here. Pack your leg here. Pack. You under arrest. You under arrest. All this thing, na so una dey do for this country, all these Yahoo boys. All I make address. Why you giving me, nigga? Be like say you dey craze. You wan collect? I say, man, I'm the motherfucking foreign DPO, man. Foreign DPO? Yeah. If you be foreign DPO, wetin be my name? I know Sade Lord, nigga. Even color, you see, yeah, you don't. Yeah, I'm just telling you, man. You can't back you, boy. Fuck you, man. Come and give me that thing. Let me call my name again for that in language. Sade Cutlass, nigga. Say Sergeant Cutlass, nigga. Sergeant Cutlass. Yeah, man. That's what my name tastes sweet, I don't know. Yeah, man. What's wrong? Yeah, man, I'm cool, nigga. You gotta come back from America, like? Yeah, I'm just coming back from America, man. You understand? That's what I dey take dress for that side. Yeah, you just so cute, nigga. Yeah, man, you see where you go. And you see now, Richard Gara Gara. If you dey here like 2 months, Nigeria no pay you. You go still come back to my normal way. See, as you dey get for here now. Are you serious? Yeah, but I might say, one collect. No. DPO now, for the collect, power, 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 power. Nonsense. Don't have to do that, nigga. I'm your nigga, man. I'm your nigga. You don't even get it. Yo, man. Yo, man. Just arriving, man. Say na so, wetin be that my name again? Sergeant Cutlass. Sergeant Cutlass. My name sweet. Wetin be your own name? I'm Sergeant Brown, nigga. Sergeant Brown. Yeah, Sergeant Brown, nigga. Sergeant Brown, nigga. Na wetin I go dey call you? Yeah, call me Brown. So if you go war now, I wan call Sergeant Ndigi out. Wetin I go? Call me Brown, nigga. Brown. Yeah, Brown. What's that? What's that? Which one? What's that? Na him dey give us. No, I'm gonna sit down, nigga. I'm gonna sit down, nigga. You gotta, no, give me down. I'm gonna sit down, nigga. In a Sherman, I will sit down, nigga. I no just like all this oyibo, the way una dey take. You gonna sip what? You gonna, you know what that put poison inside? Na so they take poison former DPO. Now you wan do the same thing. Who dey go slow? Who dey go checkpoint? Are you serious? Wait, my phone dey ring. Na IG. I don receive am, e dey here. You don dey see Sergeant Nibu, Sergeant Nibu, Sergeant Nibu. Na so what? No issue, sir. Come please, sir. No dey go station. Checkpoint. Really? Just like that? Where your phone? I got my phone here. So make I tell you, for this world, forget say you be police. E get some boys wey no dey even fear us. Are you serious? You start to dey fear. You see this side now wey you from come, you get also those boys no dey. They for collect your phone. So no dey pass this side. Na this side you go dey pass. Really? Eh? And if anybody call you, make you come. Wait, you say you dey smoke or you dey come. Really? Get why? Correct. Yeah, no. Okay, fine o. Thank you, bro. So this thing don recharge me 500. No, just start work like that. They no want you, no dey give. Really? I got you, I got you, my nigga, I got you. I got you, nigga. What a dream, man. You got me now, but if you help Okoko now, you go run. They go stand, they go front. They go front. You go, man. I said they go front. One, nigga, I'm the commander. They go front. They go front. Are you serious? Are you serious? See, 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 people, wait, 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 wait. Look at this nigga. Look at this nigga, man. Fuck you, man. Fuck you. You can say they want to go, go, go. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Say that fine girl wey I be dey talk to. Abba, call that girl for me. Make we continue wetin we dey talk. This police work, nobody dey kill himself. Bring your own, leave the rest for government. Officer, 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 they run for here. They run for here. Officer, they run for here. They run. Officer. Calm down, talk, raise your voice, talk. Make this boy hear you. Now, foreign DPO, no dey hear. Officer, they run for here. They carry bazooka. They carry big ration. They carry AK-47. Officer, we don die, o. Officer, we don die. So wetin you want make we do now? Officer, come help us now. Make we come. Officer, come help us. The only help now we need now. Shut up. The only help now wey these people need now na help of God. Guy, nigga, we gonna help this nigga, man. Wait, you don hear wetin? We gonna help this nigga, man. Wait, they carry gun, they carry bazooka, they carry AK-47, they carry bomb. How you wan take help them? Wetin you wan do? Man, we gonna help this nigga. You know say, you think say here na oyibo. You think say here na oyibo. Nigga, in the States, this kind of situation come out, then we gonna help them, man. I no just know how you wan take use your hand kill yourself. They tell say they never call IG, IG busy come. I dey tell say army barracks no dey close to that place. They come out. Na me wan come put for problem. See, let me tell you now. The only thing we can do about this thing now is to go home. Really? Which side say dem dey rob? This side abi this side? This side. Near that street abi? Inside there, if you just go like this, check. Like, go like that. Our station na dey rob like this. Really? I know shortcut wey go from enter back of station. Make you go. Now dey go. Abi you wan use your hand kill yourself? Man, you gotta help this nigga, man. No, if you wan help am, help am. You say you wanna help this nigga? You wanna help him? What I saying again? They have what? They have bazooka. Bazooka, nigga. Okay. Very soon, go get. Okay, dey go, dey go, dey go, dey go. Dey go. Tell those thieves say you no see police. We are on strike. Nonsense. Thank you, my boy. We cannot help. You ever help our family. Let's go. See, make I tell you something wey you no know. You see, for this police work for Nigeria here, we no dey kill ourselves. We dey do our own part, then leave the rest for God. Really? And soldier. Really? Just like that, nigga? Which one be really, really? I dey tell you something, you dey shout really, really. Really wetin? You mean I'm not gonna arrest any motherfucking thief? We dey arrest thief, but na thief wey no hold gun. Are you serious? If you see one thief now wey dey run, wey dey collect phone, we pursue am, arrest am. That one no be crime. The one wey be crime na say we arrest who carry gun. Na army work be that. Na army people. Really? Fuck. You don't take that. See, make I tell you. You see that time wey they dey rob, they call IG. IG busy with phone. Are you serious? IG busy with phone. Fuck. Those boys now wey dey hear say na dem dey rob. Na those same boys come station come rob us. Na dem. So no dey run. Na get work now. See, dey share work. Dey share am. Everybody get one part. That one na to stay for road. See who search people. If you do anything like igbo, we collect am. If na wetin we wan smoke, we smoke am. If you no wan smoke am, we carry you go station. Very simple. What's igbo? What's igbo? Collect, collect. What's igbo? What's igbo? That one na story. Wait, I no know how they call me. IG. Sure, sir. Sure, sir. Na wetin I dey tell this boy? You say those boys even call you, you busy call. I no know, I know your work na, no be how we dey do am before. Okay, gun don come out. Say the federal government don finally give us gun. We dey come, we dey come. Federal government don give us gun. Really? We are now armed force. Before we be force, but now we are armed force. That's good. That's good news. Give me this one. This one na bad news. Ma hold am. Move dey go. That's good news. It's good news. Yes. It's what? Yeah, good news. I say it's what? Good news, man. Ejebede is what? Good news, nigga. Is what? Good news, nigga. Is what? Yeah, nigga. Yeah, nigga. Armed forces. Yeah. Let's go and collect armed forces. No. Arm. Then will be force. That's armed force. We are going, nigga. Wisdom. We are going, nigga. Wisdom. Set your legacy, nigga. You wan tell me say you no like am? See, thanks for watching. Subscribe, abeg, please subscribe. See, if you subscribe, just tell me. I get giveaway. Omo, this thing na two bundle. Two bundle. Just if you subscribe, you let me know. Giveaway dey o. This thing na wetin you dey see now na two bundle giveaway dey. It's up to you guys. E get money wey I keep inside room. 5 5 naira two bundle. You see am? Na this one now. Okay, na you keep am. You use my money dey do giveaway. Make una subscribe. You guys should subscribe. I will still bring another bundle. Guy, you wicked o. You see side dey do video, you come know say na your bundle. You no stay cooperate. Nothing dey happen. Please subscribe. Thank you.